Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Темиҫе ҫул хатӗрленнӗ пулӑм паян Чӑваш Ен мӗнпур Раҫҫейпе пӗрле цифра хыпарлавӗ ҫине куҫать. Вӗренӳ майӗсем тата лайӑхланнӑ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академинче ветеринари клиники хута кайнӑ. Ҫамрӑксем те, пысӑк опытлисем те пур. Республикӑри ҫулталӑк учителӗ ӑсталӑх конкурсӗн лауреачӗсем паллӑ. Чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Тӗп хулари Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ библиотекӑра маҫтӑрсен клубӗ уҫӑлнӑранпа 10 ҫул ҫитрӗ. Тӑватӑ пине яхӑн студент тата 42 вӗренӳ программи халӗ вара практика тухмалли ветеринари клиники уҫӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренмелли майсемпе паллашрӗ тата студентсемпе калаҫрӗ. Ял хуҫалӑх академин ветеринари клиники ҫак уйӑхра кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ пулин те кунта ҫынсем тӑватӑ ураллӑ тусӗсемпе кашни кунах йышлӑ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ ҫамрӑк специалистсем пысӑк тавракурӑмлӑ пулни, ӗҫе юратса туни куҫкӗрет. Чӗрчунсене тӗплӗн сӑнаса тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ кунта. Клиникӑра УЗИ аппарачӗ, рентген, юн пусӑмӗн мониторӗ тата ытти ҫӗнӗ хатӗр пур. Кунтах лаборантсем тӗпчевсем тума пултараҫҫӗ. Студентсем клиникӑна практика урокӗсене тӑтӑшах килеҫҫӗ, йытӑ-кушака сиплеме вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев гематологи лабораторийӗ ӗҫӗпе паллашрӗ. Кунта студентсемпе аспирантсем юна тӗрлӗ енлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑ выльӑх-чӗрлӗх чирӗсене палӑртма май парать. Ял хуҫалӑх академийӗнче специалистсене тӗллевлӗн хатӗрлеҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ агропромышленноҫ предприятийӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Студентсем вӗсенче тӑтӑшах пӗлӗвне ӗҫре ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗрремӗш кунсенче питӗ йывӑр пулнӑ ҫынсемпе калаҫма, пӗр чӗлхе тупма питӗ йывӑр пулнӑ. Анчах та вӑхӑт иртсессӗн пӗтӗмпе майлашрӗ. Паянхи кун тӗлне эпӗ агроном второй категории. Ӗҫ питӗ килӗшет, питӗ хаваслӑ. Малашне тӗллевсем питӗ пысӑк. Манӑн агроном первой категории пулас килет. Академире вӗренекенсем республикӑра кӑна мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче вӑй хураҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх, ял хуҫалӑх, педагогика, агроотрядсем практика вӑхӑтӗнче паха опыт пухаҫҫӗ. Ӗҫре пӗрремӗш утӑмсем туса ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Эпӗ Зверополис студенческий ветеринари отрячӗн командирӗ. Эпир хӗллепе ҫулла кашни ҫулах Воронеж облаҫне ҫитетпӗр, Ярославский облаҫе. Пысӑк хозяйствӑсенче, фермӑсенче ӗҫлетпӗр ветеринарный врачӑн помощникӗсемпе. Унта эпир чӗрчунсене лечить тӑватпӑр ӗнтӗ, ӗнесемпе ӗҫлетпӗр эпир, пӑрусемпе, мӗнле вӗсене апат ҫитермелле, мӗнле вӗсен группӑсем пур, мӗнле сиплетпӗр ӗнтӗ вӗсене эпир. Кашни ҫулах академи студенчӗсем ятарлӑ программӑпа чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче пулаҫҫӗ. Ирина Дубова Германире ҫур ҫул пурӑннӑ. Хӗр ветеринарта ӗҫленӗ, ӑратлӑ выльӑх ӗрчетессине тӗпченӗ. Ҫамрӑк специалист тӑван енех таврӑнма шутланӑ. Республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫулсерен аталанса пырать, инноваци проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Ӗҫлемелли пайтах, тет вӑл. Халӗ Ирина Альдеевская агрофирмӑра тӗп ветеринар. Тӗлпулура студентсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсем кӑларакан «Агровыбор Чувашии» журнала парнелерӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме кӑмӑл тунишӗн, тӑван республика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшнишӗн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап реформи пуҫланнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Халӑхра вара ҫак ҫӗнӗлӗхпе ҫыхӑннӑ ыйту ҫав-ҫавах ҫивӗч тӑрать. Ятарлӑ саккуна мӗнле улшӑнусем кӗртмелле? Ҫак яваплӑ ҫак ыйтӑва яваплӑ министерствӑпа ведомствӑсен канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кирлӗ мар ӑпӑр-тапӑра пӑрахӑҫлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене правительство председателӗ Дмитрий Медведев «Справедливая Россия» фракци ертӳҫипе сӳтсе явнӑ. Вице-премьер сӑмахӗпе халӑхран ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлемелли виҫе пур ҫыншӑн та пӗр пек пулмалла мар. Ҫакна регионсем хӑйсем пӑхса тухмалла. Ҫавӑн пекех Патшалӑх Думин депутачӗсем пӑрахӑҫламалли ӑпӑр-тапӑршӑн малтанласа ҫирӗплетнӗ тариф хакне йӳнетмелли пирки калаҫҫӗ. Иртнӗ ҫур ҫулта Чӑваш Енри 1725 ялтан миллион ытла кубла метр ҫӳп-ҫап илсе тухнӑ. Ятарлӑ лаптӑксене хушма контейнерсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсене хӑҫан пушатса тӑрасси пирки ҫирӗплетнӗ графике автоматизациленӗ. Регионти оператор ҫывӑх вӑхӑтра хуҫалӑхра усӑ курнӑ ӑпӑр-тапӑра уйӑрса уйӑрса пухма пуҫласшӑн. Ҫӗнӗлӗхе малтанах Ҫӗнӗ Шупашкарпа тӗп хулари Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурнӑҫа кӗртесшӗн. Шупашкарта нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнчи машин лартмалли вырӑнсемпе хуҫаланакансене хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Калинин районӗнчи парковкӑсене мӗнле йӗркене кӗртнипе кӑсӑкланчӗ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 79-мӗш ҫурт картишӗнче машин лартмалли лаптӑк пысӑках мар. Пушӑ вырӑнсем кӑнтӑр кунӗнче те ҫук. Водительсем тимӗр урхамахӗсене ӑҫта лартмаллине те пӗлмеҫҫӗ. Чӑннипе вара кунта транспорт хӑвармалли пушӑ лаптӑксем пур. Анчах та вӗсене хапсӑнчӑксем пӳлсе хунӑ. Вӗсем саккуна пӑсса парковка вырӑнӗпе хӑйсем пӗлнӗ пек усӑ кураҫҫӗ, ытти ҫынсен прависене хӗсӗрлеҫҫӗ. Ҫак блокиратора, сӑмахран, бетон никӗс ярсах ҫирӗплетнӗ. Хула администрацийӗнче ку йӗркесӗрлӗхпе вирлӗн кӗрешме тӗллев лартнӑ. Урапа покрышкисем хураҫҫӗ, парковкӑсем вырӑнне, сӑнчӑрсем ҫакаҫҫӗ, ҫӑрапа ҫакнӑ блокираторсем те пур. Ҫавсене эпир дворсенчен тасатпӑр. Пӗрре пулнӑ ҫӗре темиҫе хут та таврӑнма лекнине калать Юрий Тумашков. Гастелло урамӗнчи 15-мӗш ҫурт картишӗнчи ҫак парковкӑна вӗсем иртнӗ ҫулта кӑна 2 хут блокираторсенчен тасатнӑ. Халӗ кунта каллех йӗрке тума вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫынсем транспорт лартмалли вырӑнсене йышӑнса сӑнчӑр ҫине хӑйсен машин номерӗсене ҫакса тухнӑ. Вӗсене болгаркӑпа касса татаҫҫӗ. Калинин район администрацийӗ иртнӗ ҫул кӑна ҫакӑн евӗр 28 рейд ирттернӗ. Унсӑр пуҫне халӑхран чылай заявка илнӗ. Сӗмсӗр хӑтланакансене хирӗҫ темле кӗрешсен те вӗсем ҫав-ҫавах тупӑнаҫҫӗ. Хапсӑнчӑксене пула ытти ҫынсен те йӗрке пӑсма тивет. А кунта та лартса тултараҫ полностью пулать. Подъездран хыш чухне аран туханнӑ. Утма вырӑн ҫук кунта, даже ладно ку ене лартма пӑрахӑр, ҫатту ку не те лартатчӗҫ малтан, это тротуар ҫине. Килеҫҫӗ лартаҫҫӗ, может, теприн свободный килме лартма тоже вырӑн кирлӗ вӗт. Вӑл вӗсен ҫӗре мар ӗнтӗ вӑл свободный. Ахӑнасем килес кун лартма вырӑн ҫук, конечно, правильно. Лартса тултараҫ, просто машин ҫук кунта лартмаҫҫӗ, а питӗрсе хунӑ тамӑкпа. Тӗрӗс, там касмалла ӑна, пуртӑрах. Стоянка пултӑр, кашни валех килтӗр, ларттӑр хӑй. Тепри лартаймӑнне. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнчи хӑна парковкине кирек камӑн та машин лартма ирӗк пур. Ҫавӑнпа та киревсӗр хӑтланакансем пирки хулара пурӑнакансем вырӑнти администрацисене шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Ҫурхи призыв кампанийӗ вӑй илсе пырать. Салтака кайма ят тухнисене тата ашшӗ-амӑшне хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе паян хӗрӳ лини иртет. Шӑнкӑравсене Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче 13 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен 62 34 66 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Ыйтусене республикӑри ҫар комиссариатӗнчи специалистсем хуравлаҫҫӗ. Темле кӑткӑс лару-тӑрӑва та хӑвӑрт татса пама шантараҫҫӗ. Шупашкарта 2019 ҫулти ҫулталӑк учительне суйларӗҫ. Республика шайӗнчи тапхӑр тӗп хулари пӗрремӗш шкулта иртрӗ. Пултаруллӑ вӗрентекенсемпе Алиса Александрова ҫывӑхрах паллашрӗ. Республикӑри конкурса хутшӑнакансем малтанах хӑйсен ӑсталӑхне районсемпе хуласен шайӗнче кӑтартнӑ. Ку тапхӑр нарӑсӑн 25-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пынӑ. Финала 27 вӗрентекене суйласа илнӗ. Икӗ куна тӑсӑлнӑ тупӑшура вӗсен ӑсталӑхне тӑватӑ енлӗн хакларӗҫ. Вӗрентекенсен уҫӑ урок, класс сехечӗ, семинар тата мастер-класс ирттермелле пулчӗ. Кӑҫалхи конкурсра хутшӑнакансем хушшинче ытларах ют чӗлхе вӗрентекенсем тата вырӑс чӗлхине вӗрентекенсем. Ытти предметсемпе вара пӗре, иккӗ, виҫҫӗ учительсем. Ҫак 27 учитель хушшинче 7 арҫын, тавтапуҫ вӗсене конкурсра хутшӑннӑшӑн, мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкулсенче арҫынсем сахалтарах, унта нумайтарах пирӗн хӗрарӑмсем ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра 1992 ҫултанпа иртекен ҫулталӑк учителӗ конкурса пысӑк стажлӑ педагогсемпе пӗрлех ҫамрӑк специалистсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш шкулӗнче ӗҫлекен Павел Владимиров 24 ҫулта. Математик саккӑрмӗш классемпе уҫӑ урок ирттерчӗ. Ачасене кӑсӑклантарса ярас тесе Раҫҫейри театр ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтарчӗ темӑна. 2017 ҫулта алла диплом илнӗ ҫамрӑк специалиста ӗҫ сӗнекен вӗренӳ учреждение чылай пулнӑ. Анчах тӑван ялнех таврӑнас тенӗ Павел Сергеевич. Учитель математики хальхи пурнӑҫра сахал, халанса пыраҫ. Математикӑна йывӑр тесе шутлаҫа чӗсем, ҫампа Пӗртик пулӑшас терӗм хамӑн яла. Хавхалантараҫ, кӗтеҫ, пулӑшаҫ, наставничество питӗ лайӑх параҫ. Хама вӗрентсе кӑларнӑ учительсем хама татах вӗрентеҫ мана. Валентина Афанасьева Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑм шкулӗнче вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Педагогика университетне пӗтерсенех килнӗ те 32-мӗш ҫул ӗҫлет кунта. 11-мӗш класс ертӳҫине конкурса хутшӑнма ӗҫтешӗсем сӗннӗ. Шкул чысне район шайӗнче ҫӳллӗ шайра хӳтӗленӗ учитель. Республикӑри конкурса та тӗплӗн хатӗрленнӗ вӑл. Хам шутпа питӗ лайӑх ирттертӗм. Кӑштах хумхантӑм, паллах. Хумханмасӑр пулмасть. Темӑна суйласа илтӗм эпӗ не с глаголами. Ҫак тема ачасемшӗн питӗ интереслӗ пулчӗ. Ҫӗнӗ утӑмсем турӗҫ, ҫӗнӗ пӗлӳ илчӗҫ вӗсем темӑпала паллашса. Ачасем ӑнланчӗҫ, килӗшрӗ урок. Ҫулталӑк учителӗ 2019 регион шайӗнчи конкурсра 5 лауреата суйланӑ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пулакан уявра пӗлтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова. Тӗп хулари библиотекӑра тӗрӗ клубне мӗн тӗллевпе йӗркеленӗ тата куракансем цифра хыпарлавӗ пуҫланнине хатӗр-и. Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Ремонт обуви с полным апгрейдом. Реставрация и восстановление от ведущих кировских производителей, начиная со смены подошвы до полной замены низа изделия. Если менять, то только на лучшее. 17-18 апреля ДК «Салют», 18 апреля ДК «Тракторостроителей», ДК «Агрегатного завода». Только в апреле «Фотограф Студио» – тематический детский проект в новой фотозоне за 500 рублей. Количество мест ограничено. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф Студио» на Ярославской, 39. Ваши яркие фотоистории. Разгуляй, народ! Город праздник идет! Чебоксары, встречай большую всероссийскую ярмарку! Рыбные и мясные деликатесы, мед, чаи, сладости, специи, трикотаж, товары для дома и сада. С 17 по 21 апреля. Шатер у ТРЦ Мегамолл, Калинина 105А. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Семен к сезону готов. Теплица из поликарбоната. Навес из поликарбоната. Козырек, душевая кабина и те из поликарбоната. Семен позвонил в Итерстрой. Семен молодец. Звони и ты. 22 63 69. Будь как Семен. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Чебоксары, вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей. Ветровки от 2000. Мужские и женские. Размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак». Проспект Максима Горького, 49. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ пайӑрлатнӑ учета йӗркелессипе 2018-мӗш ҫул пӗтӗмлетӗвӗпе ҫӗршывра чи лайӑххи пулнӑ. Роза Кондратьева управляющие Мускавра Пенси фончӗн правлени председателӗ Антон Дроздов диплом парса чысланӑ. Ҫак конкурса ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Пенси фончӗн ӗҫӗнче пайӑрлатнӑ учет тӗп вырӑн йышӑнать. Ҫак тытӑмра Раҫҫейре пурӑнакан кашни ҫын пур. Ун тӗлӗшпе СНИЛС ятлӑ документ кӑлараҫҫӗ. Унта ӗҫ стажӗ, шалу виҫи, пенси балӗсем, пулас пенсин страхлав пайӗ пирки информаци пухӑнать. Ҫак кӑтартусене шута илсе тивӗҫлӗ канӑва кӑлараҫҫӗ. Медицина, вӗренӳ тата ытти патшалӑх пулӑшӑвӗ парассине те витӗм кӳрет СНИЛС. Пайӑрлатнӑ учет патшалӑх шайӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннӑ пенси фондӗнчи специалистсене тата яваплӑрах ӗҫлеме хистет. Чӑваш Енре паянхи куна 1 миллион та 300 ҫынна шута илнӗ. Пӗлтӗр вӗсен тӗлӗшпе 6 миллиона яхӑн сведени кӗртнӗ. Ҫӗршыври кашни регионшӑн пирӗн республикӑри специалистсен опычӗ тӗслӗх вырӑнӗнче. Хула ачисем чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗпе интересленме пуҫланӑран Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ вулавӑшра 10 ҫул каялла тӗрӗҫӗсен клубӗ уҫӑлнӑ. Вӑхӑт иртнӗ ҫемӗн кунта аслисем те ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫавра ҫул тӗлне ӑстасем курав уҫмалӑхах маҫтӑрланса ҫитнӗ. Чӑваш тӗрри тӗрлес кӑмӑлӗ вӑраннӑ ҫынна ҫак асамлӑ эрешсем чи малтан тӗпчевҫӗ туса хураҫҫӗ иккен. Вӑл ӑслӑлӑх ҫулӗ ҫине тӑма нихҫан та шутламанскер, ҫӗвӗсен пӗлтерӗшне ӑнланас тесе хӑй сисмесӗрех вӗр-ҫӗнӗ тӗнче уҫать. Чӑваш тӗрринче тӗссен ҫураҫулӑхӗ ик енчен те пӗрешкел яка пулни кӑна мар, ӑна тумтир ҫинче хӑш тӗле вырнаҫтарни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пӗр ҫӑвинче йӑнӑш ярсанах пӗтӗм ӳкерчӗк пӑсӑлать-мӗн. 60 ытла ҫӗвве астуса юласси тӑна ҫирӗплетет. Йӗппе-ҫиппе ӗҫлени те пуҫ мимине аталантарать теҫҫӗ. Малтанах пулмастчӗ, питӗ йывӑрччӗ. Орнаментсем тума та, композици тума та яланах Надежда Михайловнаран ыйтаттӑмӑрччӗ. Ҫак хам ҫинчи кӗпене те веҫех хам тӗрленӗ. Кин питӗ юратать, вырӑс пулсассӑн та кин манӑн чӑваш тӗррине питӗ юратать. Ҫакӑн пеккине тӗрлесе пар-ха анне тет, кун пеккине тӗрлесе пар-ха анне тет. Ытларах традицисене пӑхӑнса ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ӗлӗк авал, уйрӑмах 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрте мӗнле орнаментсем пулнӑ, ҫавсене кӑларса паянхи кун хамӑр ӗҫсенче тӗрлетпӗр. Ҫак орнаментсем вӗсем ан ҫухалччӑр, вӗсем паянхи куна таврӑнччӑр, ӑна пирӗн ӑрусем, пулас ӑру пӗлтӗр, усӑ куртӑр хӑйӗн ӗҫӗнче. Надежда Кузнецова вунӑ ҫул каялла Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ вулав ҫумӗнче тӗрӗҫсен клубне йӗркелеме тӗв тунине пӗлтерсен ун шухӑшне ырласа мӗнле ӗҫлеме пуҫлани ҫинчен Татьяна Уразаева библиотека ертӳҫи каласа пачӗ. Пуҫаруҫӑсем шкул ачисене чӑваш эрешӗн асамне туйса илме пулӑшнӑ, тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухмалӑх хавхалантарса ӗҫленӗ. Клуб пирки интернет урлӑ ҫитӗннисем те пӗлнӗ. Тӗрӗ азбукине алла илсе Евгения Жачева евӗр маҫтӑрсен сӗнӗвӗсене ӑша хывнӑ. Музейсене ҫитсе куравсене хутшӑнса пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанма тытӑннӑ. Халӗ пысӑк япаласем тӗрлемелӗхех ӑсталанса кайнӑ тӗрӗҫӗсем. Вӗсенпе Леонид пӗр мастер-класс та ирттернӗ. Хӑйсен тӗл пулатпӑр урӑх выставкӑсенче те ялан пирӗн пӗр шухӑшсем, пӗр тӗллевсем. Мӗншӗн тесен эпир пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Чӑваш тӗррипелен ҫав тери киленетпӗр, ҫав тери юрататпӑр чӑваш тӗррине. И ӑна ҫак чӑваш тӗррине халӑха кӑтартас тесе, нумайрах ҫынна вӗрентес тесе тӑрӑшатпӑр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, туй ҫи-пуҫне, ҫӗнӗ ҫын тумтирне хатӗрлеме питӗ нумай пӗлӳ кирлӗ. Кӗрӳ тутри, сӑмахран, йӑх паллипе кӑна мар уйрӑлса тӑнӑ. Кашни хӗрӗн хӑйӗн ал ҫыпӑҫулӑхӗ, савнине калас сӑмахӗ. Ҫак пӗлӗве тӗрӗҫсем пӗртӗм-пӗртӗм пуҫтараҫҫӗ. Надежда Михайловна акӑ манӑҫа тухмах пуҫланӑ туй минтерӗ тӗрленӗ. Алексей Александрович Трофимов хӑйӗн искусство кӗнекинче туй минтерӗ пулнӑ тесе ҫырса хӑварнӑ. Унӑн пӗр пӗчӗк татӑкӗ анчах сыхланса юлнӑ тесе ҫырнӑ. Мӗнле-ха вӑл тесе шутларӑм эпӗ вара, тӗпчеме пуҫласа карӑм. Унта иккен ҫак туй минтерӗнче йӑх паллине тӗрленӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫак йӑх паллине ҫакӑн пек тӑваткала хупса хунӑ. Ҫакӑн пек вара вӑл ҫак вӑл сакӑр е вунӑ орнамент таран пулма пултарнӑ тесе ҫырнӑ унта. Тӗрӗ уявне Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнчи Ҫӗмӗрт фольклор ушкӑнӗ илем кӳчӗ. Тӑван юрра-кӗве юратакансем малашне чӑваш кӗпи ҫӗлетме кунти тӗрӗ ӑстисем патне килетпӗр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Екатерина Ингалакова. Паян республика аналог телевиденийӗпе сывпуллашать. Вунӑ сехетре эпир цифра хыпарлавӗ ҫине куҫатпӑр. Малашне икӗ мультиплексри 20 телеканала тӳлевсӗр курма пулать. Мӗн вӑл цифра тата ӑна ӗҫе кӗртес тӗлӗшпе республикӑра мӗн тунӑ? Ҫакна пӗрле тишкерсе тухар. Чӑваш Ен ку пӗлтерӗшлӗ пулӑма темиҫе ҫул каяллах хатӗрленме пуҫланӑ. Радиопа телевидени сигналне саракан центрӑн республикӑри филиалӗ ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланнӑ. Халӗ 42 станци пулӑшнипе икӗ мультиплексри 20 теле тата виҫӗ радиоканала кашни киле илсе ҫитереҫҫӗ. Чаплӑрах картинка кӑтартать темелле ӗнтӗ. Нумайрах канал пӑхма пултараҫҫӗ пӗтӗм районсенче. Малтан пулсан, ну, аякрах районсенче виҫ канал, канал кӑна пулнӑ пулсан, халь 20 канал таран пӑхма пулать. Халӗ республикӑра пурӑнакансен 99 проценчӗ телекӑларӑмсене цифра формачӗпе кураять. 68 яла сигнала ҫитерейменрен 20 канала спутник турилкки урлӑ тӳлевсӗр тытма май пулӗ. Цифра хыпарлавӗ пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑрать. Аналогпа танлаштарсан ӳкерчӗк те, сасӑ та лайӑхрах, уҫӑмлӑрах. Куракансем ҫакна хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Мана килӗшет вӑл япала. 20 канал тарин можно пӑхма. Пире вӑл ҫитет каналӗ. Эпир цифровойпе пӑхатпӑр. Тахҫанах усӑ куратӑр-и? Пӗр 3 ҫул. Вара мӗнле пахалӑхӗ аптрамасть-и? Пирӗн хитре кӑтартать. Ҫӗнӗлӗхсем пирки халӑха тӗплӗнрех ӑнлантарса парас тесе республикӑра пин ытла волонтер хатӗрленӗ. Цифра ҫине куҫассипе йывӑрлӑх пур пулсан вӗсене киле чӗнсе илме пулать. 2013 ҫулччен кӑларнӑ телевизорсем валли ятарлӑ приставка кирлӗ. Ӑна лавккара е почта уйрӑмӗнче туянма май пур. Ҫавӑн пекех дециметрлӑ антенна вырнаҫтармалла. Почтальонсем ҫак приставкӑсене килне те ҫитерсе параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кирлӗ пек вырнаҫтарса, сӑмӑнтарса пулӑшаҫҫӗ ҫынсене. Ҫакна тума ӗлкӗрейменнисен паянтан телевизор экранӗ ҫинче аналог сигналне сӳнтерни пирки пӗлтерӳ тата хӗрӳ лини телефонӗн номерӗсем пулӗҫ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене цифра хыпарлавӗ ҫине куҫассипе ҫыхӑннӑ тӑкаксене республика бюджетӗнчен саплаштарӗҫ. Цифра сигналне йышӑнакан тӑрӑхра компенсаци виҫи 1750 тенкӗ, спутник хатӗрӗсем туянма тивнисем валли 6500 тенкӗ таран пулӗ. Аналог сигналне паян ҫӗршывӑн 20 субъектӗнче сӳнтерӗҫ. Унччен унпа 7 регионта сывпуллашнӑччӗ. Ытти 57 регионта цифра хыпарлавӗ ҫине ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче куҫӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Леонид Петров, Виктор Степанов. Цифра хыпарлавӗ ҫине куҫма пирӗн телекомпани те хатӗрленни иртнӗ ҫул кунта юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Аппаратпа производство комплексне монтаж тумалли пӳлӗмсене ҫутӑ, сасӑ хатӗрӗсене улӑштарнӑ. Журналистсем, операторсем, видеоинженерсем ҫӗнӗ программӑсемпе ӗҫлеме вӗреннӗ. Кунсерен вӗсем 18 телерадио информаци кӑларӑмӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Цифра хыпарлавӗ ҫине куҫиччен вӑхӑт ҫур сехетрен кӑшт ытларах ҫеҫ юлчӗ. Пирӗн кӑларӑмсене эсир малтанхи пекех Россия тата Россия 24 телеканалсен регионти эфирӗнче курма пултаратӑр. Эпир пӗрремӗш мультиплекса кӗнӗ. Ҫакӑнпа сыв пуллашатпӑр, эфирта тӗл пуличчен чипер юлӑр.